Un ôl yn y gegin rwan, a Lisa, ti'n paratoi rhyw bwdin bach o'r bisgedi sinsir ni'n dod. A di, mae'n ddiwrnod bisgedi sinsir, di mercher fi'n credu. Felly, dyma ni, mae'r seit yn mynd i fod yn barod i chi. Felly, mewn fan hyn, fi jyst wedi meddalu peth menyn imagio'r un nawr, tan bod e eitha meddal. Felly, tynwch yn asor o'r oergell, digon cloi o flan llaw, fe bod e'n cael amser i feddalu. A mewn iddo fe, fi'n mynd i ddod i rhyw 250 o siwgr brown. Mae'n dibynnu pa liw i chi'n licio'ch fisgedi sinsir. Os chi'n licio nhw'n dywyll, defnyddiwch siwgr tywyll. Okay? Os chi'n licio nhw'n ole, defnyddiwch rhai gole. Gwch chi'n neud e, siwgr gwyn, ond gwch chi ddim y lliw. Felly, yn ymal iawn, i fi'n dod i tamed bach o siwgr brown, a just tamed bach o'r un tywyll, a hefyd mae lot o flas gyda'r un tywyll. Mae fe'n eitha, mae fe llon molasses, mae fe yn dywyll. Felly, fi'n wedi pwyso hwnna mas. Cos mae'r bisgedi sinsir eto'n draddodiadol, yn dyfed? Ydyn. Mae'r goeden a phethau. Yn gwmwys, ie. A mae lot o sbri i wneud. Ni'n cael ei fath o challenge yn tŷ ni, bob blwyddyn, i wneud y tŷ yn fawr. Os ydych chi yn moyn trio rhywbeth fel yna, pidwch â defnyddio'r receit yma. Dyw e ddim yn ddigon cadarn. Mae eisiau dewis un sy'n bwrpasol ar gyfer adeiladu, a mae'n eitha caled wedyn. Dim cystal i fwyta, ond yn arbennig ar gyfer neud tai. Dim bricks and cement, dim cystal. Na. Felly... Colli ddod anna, dwi'n tŷ. So, ni'n troi'r siwgr nad yn mewn yr menyn to ac yn ei feddalu eitha tipyn. Fi'n dod i un llwyed o space cymysg, a wedyn doi o sinsir, ond llwch chi amlywio hwnna, mae'n dibynnu chi'n mor faint beth ych chi'n licio. Llwch chi gadael y sinsir mas yn gyfan gwbl a jyst wneud y bisgedi. Yeah. So drwn i'r space mewn yn fanna, fel yna. A wedyn, un o'i, mae peiriant yn ddefnyddiol iawn ar gyfer hwn, a welwch chi pam mewn eiliad. Mae eisiau rhyw bedwar llond llwy o syrup. Nawr fi yn gweud yn yma gyda mel i ddod i fe yn y microdon er mwyn i feddalu fe cyn i ddefnyddio. Ond wrth gwrs, yn yma iawn, mae syrup yn dod mewn tin. Felly chi ffili wneud yna. Ond mae e hefyd yn dod mewn boteli bach plastig, felly mae hwnna yn dip. Os ydych chi'n cael farn i gael e mas, a credwch chi fi, mae'n rhwydd â chi wasgu yn hytrach na. Achos mae'r clawr weithiau yn stico. O, ydy, ydy. Ond maen nhw yn tapio. Ond ydy ti'n cael llyfrid y fus Ie, fi'n dwlu ar tiniau'r trigl a'r syrup. Felly, cyfuno hwnna to nawr, a wedyn, y gyd sydd yn ei wneud wedyn, wel, un tamed bach o bowdwr codi, wel, y bicarb hwnna, okay, a wedyn yr blawd, a fi wedi pwyso hwn mas to, a mae hwnna yn cael mynd mewn. A mae yn bach o waith caled, a dyma pham y peiriant yn ddefnyddiol fan hyn nawr i ddod ar cyfan yma at ei gilydd, ond os gadwch chi at y receit yn go iawn, mae fe yn dod wedyn yn does bach hyfryd i weithio gyda, ac yn addas ar gyfer plant, achos ti'n lli ailrolio fe sawl gwaith. Right. Dwi ddim yn mynd yn galed ac yn stiff. Felly bydde eisiau dod i'r cyfan yna mewn, a dwi ddim yn ei safio amser tymor bach fan hyn nawr, mi ddod i wna un ochr, os mae gyda fi'n fi wedi wneud yn barod, a dyma fe, a mae hwn wedi bod yn yr oergell hefyd, mae hwnna'n helpu fe i fod tymor bach yn fwy cryf ac yn hawdd i rolio. Felly, dwi wastod yn torri fe yn hanner yn gynta. Wedyn bach, blawd ar ôl gyda ni, blawd neu siwgr, just neu siwgr racing. Ond, os ych chi'n neud e ar ben silicon, does dim rhaid cael dim. Achos mae'n tueddol, o bido sticol, chi jyst yn gallu rolio fe. Ond sticydd ar fo'r pren, os ydym yn gwneud neu. Neu top o gegin. Ie, neu. Ond mae silicon yn greu, chi jyst yn gallu ti'n gweld, jyst pilo fe ffwrdd fel yna. A beth mae Ania, un o'r merched wedi bod yn neud gyda fi yn ddiweddar, yw torri'r siapau mas, dwi'n gwneud rhain, tyfa, seis, chi moyn, torri'r siapau mas fel hyn, a wedyn gellwn o ar y silicon a tynnu'r gweddillion oddi wrth. Oh, a wedyn gall hwn wrth gwrs i fynd mewn i'r ffwrn, so ddim rhaid trafod y bisgedi. Felly, dyna'r... Ti'n lle mae hwnna'n y peirian golchi wedyn hefyd, os i ti moyn? Na, pidwch yn ei wneud. Fi wedi trial. Okay. A fi ffili'n teg. Oherwydd, mae nhw'n mas yn hyfryd ac yn lan, ond mae wastod blas y pwdwr golchi neu'r dishwasher yna fe. Odi, a fi'n gallu gwynto a'i flasu fe trwy'r amser. Felly, dy ni yn osgoi yn ei mewn yn y sinc gyda dŵr twym. Reit, so mlaen â ni, so dyn ni'n dod i'r hynna wedyn yn y ffwrn am ryw 10 munud. A fel gwelwch chi, mae gyda fi ymrywiaeth fan hyn, o rhai, fi wedi gwneud rhai bach, ble mae fe, yr torwr bach yna. Mae amrywiaeth o torwyr, coed yn nadolig bach hosan. Dynion wrth gwrs. Ie, ie. A na gyd wedi gwneud wedyn yw creu eising gyda un gwynwy a siwgr eising. Digon o siwgr eising tan bod y gwynwy yn creu eising sy'n gallu dod mas o'r bag. Yeah. Nozzle a bag. A wedyn fi wedi gwneud un ffyrdd fel hyn, fel chi'n gallu gweld, o gylch. So dyna gyd i hwn yw plat cino a saser, a dyna darnau sydd wedi dod mas. A beth dwi'n gwneud wedyn yw wneud rhyw fath o wreath bach.
gosod y bisgedi, so mae'r plant wrth i bod yn neud hyn. Oeddi, achos bod hwn yn royal icing, i ni'n gallu defnyddio fe i fel glid, a mae'n sychu mas yn go gloi. O, mae hwnna'n hoffed. Neu, wrth gwrs, ti'n lli gael nhw jyst fel maen nhw. O, ie, yn gwmws. Maen nhw'n hyfryd fel yna gyda bach o icing dros nhw. Mae dyn ni dau fan hyn wedi mynd yn dal, so os ych chi mae'n dod i ambell un arno ar y dots bach yma. Wedyn riban bach rownd hwnna. Dwi'n cael cadw i'n hyn. Mae digon gyda fi. Na fe, os ydych chi wedi gadw hwnna. A wedyn, beth sydd gyda fi fan hyn hefyd, os ydych chi yn gyfarwydd a wneud bisgedi fayonis, gwneud yr un recite yn gwmws, ond gosod tamed o'r spice ynddyn nhw, a mae jyst tamed, os ti'n moyn triol un bach ar hynna. Ti'n moyn i wedyn ydyn nhw? A maen nhw jyst amrywiaeth o wahanol siapau. O, mae'n rhaid. Dyna ni y rith bach. Mae'n hyfryd. Mae'n rhaid, diolch i ni ta. Eita, Rodri Owen. Sy'n cefn dylad. O'n gwneud, dwi ar y ffordd, dwi ar y ffordd. Sy'n dwi'n gwas. Chi gyd yn iawn. Ida, diolch. Da iawn, da iawn. Heno, heno, wel mae'r cracker yn y doleg yn parhau ac yn tynnu'r crackers heno. Wel, Carl Parry Jones fydd yn y doleg, ddim yn doleg heb Caryl, wrth gwrs, fydd yma am sgwrs a chan, tybe be fydd hi'n canu? Dyna'r cwestiwn, ynddy. Hefyd, Dylan Ebenezer, gewn ni wybod beth sy'n y gweill dy fe dros yn y doleg, ac hefyd mi fydd yn tynnu dro rownd nesaf Cwpan JD Cymdeithas Beildroed Cymru. Tilon Cig, gewn ni wybod pwy sy'n chwarae yn erbyn pwy. Hefyd mae'n y gryw o ferched wedi mynd ati i godi arian ac i greu calendar i helpu merch ifanc sy'n angen traws blaniad. Cyfan allai weid, Owain, mae'n galendar cheeky iawn. Oce. Okay. Odi, cheeky cheeky. Okay. Gewn ni weld y cyfan ac hefyd Iolo Williams yn crwydro ochrau Aberhonddi gyda'i fwrdd natur misol e. Felly, ie, Mari a fi, si wrthi, minwch chi ni am Slaip y Gloch, edrych mae'n gael eich cwmni chi. Diolch yn fawr. Reit, na te. Reit, dros y bythefnos nesaf, bydd ein panel profi'n profi rhai o gynnyrch y dolyg. Saws Llyg Eiron, sef Cambri Sos, sydd yn cael y syl ni. Heddi mae Sian ti fan, dwi'n to. Dwi'n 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 bach ar darn o dwrci ar y plas yn bara. Felly, gwybethoch chi... Cael eich barn chi. Cael Lisa, dechrau yna. Baswch yn gyflym. Dwi'n gyda cig, Joe. Sian, baswch ni. Felly, cymwch blas ydyn, y Llyg Eiron. Yr un yma ydy un Marks and Spencers. Felly, pint ydy hwn. Felly, Lisa, beth sy'n fel o'i Marks? Neis iawn. Hoff iawn o hwnna. Ia. Mae'n neis. Mae'n dyn, e. Dwi'n mynd saws drwch. Dwi'n mynd drwchus iawn. Ond mae'n neis. Mae'r saws, mae'r glas na. Tri o hon ar e. Yr hon ydy un... Dwi'n ti gweld? Asda. Right, oce. Dal a ffordd na. Ti'n bach fwy chwer rhyw hon. Yndi. Dwi'n lygo hwnna. Ie, ti'n gofio chi'n rhywbeth. Dwi'n lleicio hwnna. Dwi'n gofio chi'n cyntaf yn dyn, mae hwnna'n drwchus, mae hwnna'n neis. Ie, na'i gofio chi pint yr un i bob un o'r rhain, felly mae nhw'n gyd yr un pris. Mae'n ysgrifft i'r un seis hefyd, sy'n lot o wanaeth eisiau. Ti'n gwybod hwnna, Fi'n gwybod hwnna hefyd. Fi'n gwybod hwnna. Glas i'r ffrwythan hwnna, i fi. Felly, yr ola, dwi'n gwybod hwnna am bwyntiau gen i chi'r un. Dwi'n ddim yn edrych yn libio, mae'ch yn sych hwnna, ydy? A hon ydy wrth gwrs un o Iceland. Dim lot o flas dawn i fi. Dwi'n meddwl, unrhyw beth fyddwn i'n mynd i weid. Dim lot o flas na. Yr ail yw'n ffefru ni, fi'n credu. Felly, Lisa, gyda chi'n chi, yr un cynta oedd sef yr un Marks. Ie. Gyda farced i am y cynta na. 8. Allan ddeg, 8. Ok, mae'n mateg i'n gwneud estyn yn ynddi. 7. 7. Rod? 6. Ok. Mae'n gyfrifoldeb yn ymwneud. Wi eisiau gweld sums o wain. Mae'n rhywun yn ynglis, ti'n dweud 23 felly. Ok. Da iawn o wain. Dwi'n gwybod sydd yna diolch. Ti'n fatha Carl Vorderman. Yn 11. Gath nhw'n rong yn ynglis ti. Felly, Asdad yr ailun. Rai, a ni naw i hwnna. So ni'n dweud naw i hwnna, oedd yn lesio i fawr. Naw to. Saith, chael hwnna i tas ydyn. Ac yn ola, Iceland. Pimp. Ie. I fi. Ie, pedwar. Pedwar. A fi am bimpfyd. Na, 14. Felly, sy'n golygu yr unllydd efo 27 y bwyntiau allan o 30 ydy Asda, sef yr un canol. Yn ail, Marks and Spencer efo 21, ac yn ola, Iceland am 14. Cawn nhw gyd yr un pris, wrth gwrs. Gyd yr un pris. Gyd yr un pris. Mae'r potiau yn amrywio rhyw smidgen yn ei maint, so maen nhw'n mwyn elai yr un peth. Mae bach mwy yn hwn, yn credu. Bob smidgen yn cyfri. Bob smidgen yn cyfri. Nadolig, fe. Ond ti. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr iawn. Diolch, diolch. Right.